сарқыты оннан қалған жұрнақ үйсіннің жүріп өткенде қазақ елім. Ассалаумағалейкум деп баршаңызға бір сәлем бердім. Мына бүгінгі шаңырақтарымыздағы мерейлі мерекелеріңіз бүгін болса, кішкентайларымыздың қуанышы бір жақсы тұсаукесер тойы баршаңызға құтты болсын деп жатырмын. Мына бүгін болса Дінмұхаммед ұлдарымыздан қадам оң болсын, алла тек жолын ашып қылсын дейміз ағайын. Ендеше осы кішкентай Дінмұхаммедіміздің бүгінгі тұсаукесер рәсімін бастасақ деп жатырмыз. Енді бүгінгі осы кішкентайларымыздың тұсауын кесетін әрине осы Самат ағамыз. Сондықтан ортаға шақырайық. Домбырасын алып жатыр екен. Алдында тұрған апа, мына Ершортан деген өзінің ата бабасы, сондықтан осындай өзінің атасы секілді қазақтың намысты ер азаматы болсын деп. Кішкентайымыздың қадамына бата алсақ деп жатырмыз. Аға, өзіңіз келіңізші, бата алсақ. Өзінің атасына бата алсақ, дұрыс па? Әумин. Дені сау болсын. Үлкен азамат болсын. Баршаңызға рахмет. Димаш өмен үлкен азамат болсын. Алла ал жақсы енді қонақтар. Дәушатын беріп алсын. Мен беріп алайын. Нұрлығын қайдасың? Ау! Мәне. Нұрлығынды. Дархан қайдасың? Әуми. Димашоқтың жолы ақ болсын. Зинбек сау болсын. Күмістен бір апталға. Иә. Сақина таққым келіп жатыр. Қолдан таққан. Ручный работа. Ай, біз нағашымыз деген зерлер болған адам. О. Қайсар тұрды. Игіліктеріне пайдаланыңдар. Димаштың әр уақытта бір қуаныштыңдар. Ал сұрыңыз ем біз енді. Есіптен осы Димашоқымыз енді бақытты болсын. Мына жерде деген тұсауын кескендер енді өте бір сыйласатын адамдар мына деген осы уақытқа дейін мына жақсы жүріп, жақсы сөйлеп, бір құдалықта болып, бірге деген ішіп жеміміз бір, анау мынауымыз бір деген сияқты болып, сондай адамдар сыйласатын. Қолдары құтты болсын, Самат. Сіздердің жолдарыңызды берсін, осы деген артынан ере берсін. Жақсы тілейміз. Кімге де ақсақалды ата болып, өзіңе де жұқысты болсын, осы немерелі болып, шөберелі болып.
сатып қосылуын дұрыс аламын. Мен жеңгендер деп кетіп барсам, бүгін осы. Қолдан келмейді, келгенде ғой берілген. Әттең қолдан келмейді.